Hola a todos, hoy vamos a preparar unos ricos muffins de chocolate o magdalenas de chocolate. Estos son los ingredientes que vamos a utilizar esta vez. 100 gramos de cacao en polvo, 150 gramos de azúcar, 80 mililitros de aceite de girasol, 50 mililitros de leche, 230 gramos de harina de repostería, un sobre de levadura en polvo, 150 gramos de pepitas de chocolate separados en dos, 2 huevos y 2 yogures griegos naturales. Primero vamos a mezclar el azúcar y los huevos. Vamos a poner la mariposa en el vaso y echamos estos dos ingredientes. Cerramos la tapa y programamos 6 minutos a 37 grados y velocidad 3. Ahora incorporamos los 2 yogures, el aceite y la leche. Volvemos a programar 4 minutos a velocidad 3, esta vez sin temperatura. Ahora echamos en el vaso la levadura, la harina y el cacao. Mezclamos 10 segundos a velocidad 6. Pues ya lo tenemos listo. Ahora hemos quitado la mariposa y terminamos de envolver con una espátula. Las pepitas de chocolate las hemos dividido en dos partes, una de 50 gramos para decorar y otra de 100 gramos. Vamos a echar en el vaso los 100 gramos. Lo mezclamos con la espátula. En un molde he puesto unas cápsulas de papel. Vamos a rellenar con la mezcla unas 3/4 partes de la cápsula. Decoramos con unas pepitas de chocolate por encima. Con nuestro horno previamente precalentado vamos a meter nuestras magdalenas aproximadamente unos 20 minutos a 180 grados, en la función arriba y abajo. Pues nada, aquí ya las tenemos listas, mirad qué rápido se han hecho. Han salido como unas 16 unidades. Así que nada, ahora vamos a merendar. ¡Hasta luego!